Witajcie bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, a to jest PlayerUnknown Battleground i wprowadzono do niego skiny do broni. I tym chciałem was zachęcić do dyskusji na ten temat, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Jesteśmy właśnie na żywo na kanale Dobra, widać gdzie jesteśmy. Takie dostałem nagrody i co? I wprowadzono skiny do broni. Czyli to, co było już w wielu grach i w tym momencie dopadło też PUBG'a. I tu widzicie, pojawiły się osobne nowe skrzynki ze skinami do broni. Oczywiście one nam nic nie dają oprócz efektu stricte, jak to się mówi, prawda, wizualnego. Niemniej jednak, nie wiem jakie jest wasze zdanie na ten temat, ale ja wolałbym, żeby twórcy PUBG'a zajmowali się, że tak powiem, problemami innej materii niż zapotrzebowanie na skiny, którego wydaje mi się nie ma. Bo to jest ostatnia rzecz, która wydaje mi się byłaby potrzebna tej grze. No, ale być może ja się mylę. Skoro do CS-a wprowadzono skiny do rękawiczek i tak dalej. Zdanie RY jest takie, że będzie więcej botów farmiących i tyle. No nie wiem, pokupujemy, zobaczymy jak to wygląda. Znaczy, powiem tak, z jednej strony to może być nawet oceniane jako coś fajnego, bo skoro są tutaj jakieś nie mam jednego guzika w koszulce, sorry, i mi się tak tego wywuje. Skoro są ubranka do postaci, to czemu nie ma być, prawda, do broni, nie? W sensie, człowiek tam z jakąś bronią na przykład spędza większość meczu, ma jakieś swoje ulubione rodzaje broni, to jest to jakiś tam element, powiedzmy, personalizacji, który gdzieś tam, no, jest sympatyczny może w jakimś sensie. Powiem tak, no, nie wadzi mi to, bo oczywiście nikt nikogo nie namawia, w sensie ani nie namawia, ani nie zmusza do kupowania tego, także to jest, prawda, każdego sprawa. Czy będzie na to wydawał swoje pieniądze prawdziwe, kupując skrzynki i kupując klucze, czy nie. Ale z drugiej strony właśnie myślę, że w PUBG są ważniejsze rzeczy do zrobienia niż skiny do broni, szczególnie, że ostatnimi czasy, szczególnie pozycja PUBG'a jako wiodącej gry w tematyce Battle Royale w starciu z darmowym Fortnite'em jest coraz słabsza, przynajmniej jeżeli chodzi, no to widać dobrze po oglądalności na Twitchu między innymi, gdzie Fortnite często PUBG'a przebija trzykrotnie, czterokrotnie, dlatego wolałbym, żeby twórcy się skupili na przykład na optymalizacji tej gry, poprawie kodu sieciowego, dodawaniu nowych map, nowych rodzajów broni, nowych pojazdów, eliminowaniem błędów i tak dalej, a dopiero potem gdzieś na końcu z skinami do broni. Dobra, ale zobaczmy, jak już taki materiał zawodowy tutaj powstaje. Tak, poprawie lądowania. Ma to być zrobione. Na początku kwietnia ma być nowa mapa, a potem mają być poprawione, no dużo rzeczy ma być poprawione, między innymi animacje i tak dalej. Skin do kuszy. Mało pożyteczna rzecz. Dalej. Co tym razem? Skin do SKS-a, którego prawie nie używam. Okej, nie trafiałem szczególnie w moje gusta. Póki co. Zobaczmy, ale dalej. An error occurred. Znowu skin do kuszy, bo one oczywiście tak samo jak ubranka mają różne tam jakości i tak dalej, różne rzadkości. Okej. Czyżby miało się skończyć na samych takich tyfusach? Ciekawe, czy będą te ruletki skinów. Wow! Mam póki co chyba, wszystkie są najgorszej jakości totalnie, które mi wypadły do tej pory. Znowu ten sam. A, i to wszystko. Okej, i jedna taka to już z ubraniami jest. No, czyli wypadły mi dziadostwa. I niestety w tym tygodniu już więcej kupić nie mogę, a dopiero jest wtorek. Także, moi drodzy, tak wyglądają skiny, kurde, do PUBG'a. No, także
zachęcam was do dyskusji a propos skinów w ogóle, nie tylko w PUBG, spodem w komentarzach. No i oczywiście sub i dzwoneczek.